Hallo, jie aula. Soo, mie jankat hia wada een bät nenn to komen met Gott sien Wuat un mie jankat daut, een bät von daut Thema to räden von de Jeista unjascheeden un woo weet jie daut, aus de Jeist von Gott es, ooda woo weet jie daut, daut et nich es. En 1. Johanes Kapitel 4, Varsch 1 sajcht daut: "Leewe Frind, jleeft nich jiedren Jeist, oba prooft de Jeista ut, auf dee von Gott sent." Soo, wie sellen nich jiedren Jeist jleewen, jieda Mensch jleewen, waut dee sajcht, dee haft dän Heiljen Jeist, wie sellen de Jeista utproowen, auf dee von Gott sent. Soo, mie licht et aun, een Thema to haben von daut, ooda een Video to moaken von de Jeista unjascheeden, woo daut es, daut kjennen bloos Prädjasch daut doonen, kjennen bloos soone doonen, waut doonen soo enne Kjoakj väaren stonen un sajen, see bäden äwa aundre, soo daut kjennen bloos dee daut doonen, ooda kjennen aundre daut doonen. Un soo aus ekj daut vestonen kaun, aul dee, waut dän Heiljen Jeist haft, dee kaun daut utfinjen, waut de aundra von Jeist haft, besonda met waut eena daut kaun doonen. Dee sajcht: "Oba prooft de Jeista ut, auf dee von Gott sent, wiels doa sent väl faulsche Profeeten en dise Welt jekomen." Daut es, waut Gott sien Wuat sajen deit, un wie kjennen de Jeista utproowen, un met waut doo wie daut, like, wie doonen, waut emma dee sajen doonen, ooda wan dee bäden doonen, waut emma doonen see es, wie doonen daut unjasieekjen met Gott sien Wuat, aus daut met Gott sien Wuat stemmen deit. Met soo, wan doonen see irjentwäa waut aunfroagen deit fa bäden, un dee sajen, dee doonen dän Fient binjen met de beese Jeista toop, daut dee binjen en Jebäd, daut weet dan uk goot, daut es nich een Jeist von Gott, wan een Prädja, een Evangelist, waut emma daut es, wan hee soon Jebäd bäden deit, because daut es 100 Prozent jäajen Gott sien Wuat, daut een Mensch kaun nich dän Fient binjen. Un wie en Openboarunk Kapitel 20, Varsch 2 kjikjen doonen, doa es et, woo Jesus dän Droak binjen deit, doonen Menschen daut? Nä, dee doonen nich. Doonen dee derch een Jebäd? Nä, dee doonen nich. Doonen see daut, waut deit Jesus doa? Like, woo es daut? Waut jeit aun, daut de Menschen sent soo lieren dan uk, mea aus daut de Menschen loten sikj veleiden un jleewen un sent soo voll von daut un jleewen rein aules un dee doonen daut nich met Gott sien Wuat proowen. Un wuarom ekj jleew, daut, woo ekj saj, daut 100 Prozent jäajen Gott sien Wuat es, wan hee dan dän Fient un de beese Jeista binjen. En Openboarunk Kapitel 20, Varsch 2 sajcht daut, hee jreep dän Droak, Jesus doa, de oole Schlang, daut es de beese Fient un de Soton, un bunk am opp 1000 Joa. Soo, wan hee vondoag dän Dach dän Fient un de beese Jeista binjen, dan wuarom sent dee rom? Soo, daut sent Läajes. Daut weet jie dan aul, daut daut Läajes sent. Un hia haft Jesus dän jebungen fa 1000 Joa. Soo, ekj frei mie, daut hee daut woat doonen, daut et nich Menschen sent. Un dan, wan daut nu woaren Menschen sent, dee säden, see hauden dän jebungen, ooda soo waut, dan meist boolt dan wada rom, wua see denkjen, nu haud hee am aunjeschmäat, nu haft, dee wellen sikj wada opprächten, haft hee dän loosjeloten, nu kaun ekj wada bodren met dän. Oba weet jie waut, daut es gaunz jäajen Gott sien Wuat, daut dee jleewen, daut dee kjennen dän binjen, daut stemt nich met Gott sien Wuat. Un wan wie kjikjen doonen no de Entrikjunk, dan woaren dee met daut dealen. Es een Jaumma äwa de Menschen. Mien Jebäd es bloos, daut de Menschen muchten en de Jnodentiet daut enseenen kjennen, waut daut es. Oba wan de Entrikjunk es, waut sent, waut Jesus es, waut han siene Jemeent en de Hecht jeholt han, aul de Jleewende, dan sajcht et hia en Openboarunk Kapitel 12, Varsch 9, sajcht, de groote Droak wort rutjestat, de oole Schlang, dee de beese Fient un Soton jenant woat, un de gaunze Welt veleit. Hee wort met siene Enjel toop rauf opp de Ieed jeschmäten. Wua wia dee? Woo wort dee raufjeschmäten? Wan wie hia kjikjen doonen en Varsch 7 sajcht daut, em Himmel bruak een Kjrich ut. Wua? Em Himmel. Em Himmel bruak een Kjrich ut. Michael un siene Enjel kjrieejden jäajen dän Droak un siene Enjel. De Droak un siene Enjel veluaren un fa am wia em Himmel kjeene Städ mea. Soo, un dan sajcht daut, de groote Droak wort rutjestat, de oole Schlang un de beese Fient jenant woat, dee de gaunze Welt veleit. Hee wort met siene Enjel toop rauf opp de Ieed jeschmäten. Dan sajcht et, dan hieed ekj em Himmel eene lude Stemm sajen, like, Johanes, waut de Openboarunk jeschräwen haft, hee hieed nu em Himmel eene lude Stemm sajen: "Nu es ons Gott siene Radunk, siene Krauft, sien Rikj un sien Christus siene Krauft jekomen, wiels nu es onse Breeda äa Vekjläaja, dee ons Dach un Nacht vekjläacht, raufjeschmäten." Soo, dan es dee, waut ons Dach un Nacht bie Gott vekjläacht, daut es, doa sajen, dan es dee opp de Ieed jeschmäten. Oba weet jie waut? Dan es dee hia loos. Nu es dee nich, nu es dee, daut es jeheim aun Woakj, daut kjenn wie läsen. Oba dan es dee gaunz frie rom, dan kaun hee de Jleewende nich mea em Himmel vekjläajen, because dan es hee raufjeschmäten opp de Ieed opp. Oba daut es nu de Entrikjunk, daut ekj daut vestonen kaun. Un mie jaumat daut sea äwa de Menschen, daut dee jleewen, daut daut dee nich aun dän brinjen. Daut sent bloos sea groote Läajes, waut de Menschen brinjen doonen. Un Gott sien Wuat sajcht, wie kjennen de Jeista unjascheeden, wie kjennen de Jeista prüfen, soo. Ekj weet uk goot, daut de Menschen, waut soo jleewen, dee woaren jäajen een sennen, oba doano, ekj doo daut met Gott sien Wuat prüfen, ekj doo daut nu seenen, aus daut met Gott sien Wuat stemt, daut dee dän kjennen brinjen, daut es eene sea faulsche Lia, wan see soo sajen doonen. Un een aundret Wuat sennen, wan dee sajen, soo aus met mie to bäden, dan best du een Kjint Gottes, daut es uk jäajen Gott siene Lia, because wie sent aula derch dän Gloowen jerat. Un wan wie en Reema Kapitel 11 kjikjen, dan, doa sajcht Gott sien Wuat, daut Gott haft ons aula aus Onjleewent jestampelt, nich aus Onwoaken, like, daut sajcht aus, hee haft ons aula aus Onjleewent jestampelt, soo, wäa no Gott komen well, dee mott jleewen, wäa hee es un wäa, waut, jo, daut hee Gott es, aus es daut soo, onen Gloowen kjenn wie nich am toom Jefaulen läwen. Un dan uk, wan see sajen, du motst dit un daut un jant doonen, aundasch woascht du de Seelichkjeit velieren, daut es uk jäajen Gott sien Wuat, daut es uk een faulscha Jeist, waut ons daut sajen deit, een faulscha Liera, waut ekj dan mol saj. Wäajen hia en Johanes Kapitel 5, Varsch 11 sajcht daut, Gott haft jesajcht, daut hee ons eewjet Läwen jejäft haft, un dit Läwen es en sien Sän, soo. Fa mie es eewjet Läwen, daut es eewich, daut es nich bloos vondoag un morjen, daut es waut, un best nich een Christ, soo. Daut es eene faulsche Lia, wan dee jleewen, dee kjennen daut Evangelium velieren. Un dan sajcht daut, wäa Gott sien Sän haft, haft Läwen, un wäa dän Sän nich haft, haft nich Läwen, soo. Dan sajcht daut, dit schriew ekj junt, daut jie aun Gott sien Sän jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Soo, daut sajcht, daut jie aun Gott sien Sän jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Un ekj frei mie doa emma sea too. Un dan Kapitel 5, Varsch 4 sajcht daut, aul dee, dee Gott dän Voda haben, äwawinjen de Welt. Ons Gloowen aun Jesus, dee de Welt besieecht haft, jeft ons uk dän Gloowen. Soo, ekj frei mie, jeft ons uk dän Sieg. Soo, ekj frei mie, daut wie derch dän Gloowen jerajcht sent, daut Gott ons haft dän Sieg jejäft un daut wie Jewenna sent. En de Triebsalstiet, dan woaren motten Jewenna sennen, like, dan woaren met Gloowen un Woakjen, dee woaren motten bewiesen, oba nu sent wie derch dän Gloowen auleen jerat, un mott uteneen jedeelt, wan irjentwäa daut nich kaun vestonen, daut es eenfach mott uteneen jedeelt. Wäajen Gott sien Wuat, daut es een gaunzet, un doa sent doll Profezeiungen bie, waut doa soo noch nich erfelt sent, besonda wan wie kjikjen, waut en de Triebsalstiet woat sennen, aus es daut, daut woat sikj noch aula erfellen, un dan, wua hee woat dän schmocken Himmel reed haben, wua wie woaren kjennen doa sennen, soo daut es noch nich erfelt, un wie woaren nie een Kjarpa haben, onen Fäla, onen Krankheit, un soo waut, daut es noch nich erfelt, soo daut kjemt noch aula, un ekj frei mie sea fa daut. Un wan doa soo irjentwaut es, waut nich met Gott sien Wuat stemt, daut wie de Jeista unjascheeden, dan weet wie, daut haft een faulschen Jeist, oba wie weeten daut, daut wan doa irjentwäa oppstonen deit fa de Woarheit, daut es dan dän sien Fient enne Städ, wua wie kjikjen, waut Gott sien Wuat sajcht, wan Gott es fertich sennen, dan doonen dee Gott sien Wuat kjikjen, dan doonen dee nich bloos horchen, waut de Liera sajen doonen, un dan bloos daut jleewen un dan oba jäajen Gott sien Wuat gonen, because soo väl waut vondoag dän Dach passieren deit, daut es jäajen Gott sien Wuat, soo, wie motten daut unjascheeden kjennen, ooda nich daut wie motten daut kjennen, wie kjennen daut, because wie haben dän Heiljen Jeist, un wan wie daut nich kjennen, dan froag wie aundre, waut meent daut, ooda wuaha sajcht daut hia, sent dit, daut deit gaunz jäajen daut räden, waut jane lieren doonen, dan kaun eena daut uteneen deelen, waut es un waut oajch es un waut rajcht es, aus es daut, soo. Oba soo wiet hia, un veleicht halpt irjenteena daut, wan nich jieda een, veleicht woaren doa sea väle sennen, waut doa jäajen een woaren sennen, oba I am okay with that, because dee vestonen daut bloos goanich. Un dan kjikjen daut, en Korinta sajcht daut, wie lajen de jeistliche Woarheit ut fa Menschen, waut dän Heiljen Jeist haben, soone, waut nich dän Heiljen Jeist haben, soone kjennen Gott sien Wuat bloos nich vestonen. Dee moaken daut to gaunz sest waut un vedreien daut un brucken äa ieejnet Gootdenkjen. Oba soo wiet hia, un wensch junt eene jesäajende Tiet wieda, un Jesus es met ons.